Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Merkules, petsa 28, kan bulan kan Hulyo, taong 2021. Kamian sa indong makakairiba, dengi ba, Remy Araneta Mindones, an Maha Salvador, kan Bicolandia. Ako man po, ang sa indong lingkod, siyempre pa, ang nag-iisang Mr. Siram, Joshua Martinez. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, iniman ang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, oro mismo! Maray na pagkahapon, partner! Ika talaga. Paano? May Nagkukurukan. pa-slow ka, ah. Nagkukurukanta ako eh. Action ko ay maasahan. Action ko ay dadamayan. Yan, puwerte, Parte na ang burarat. Nagkukurukanta pa kaya ako palaog na pala. Tapos nakikig ka, partner. Nakikig ako. Ayan. Mga ka-action, Merkules ko niya, nakagat ko sa dila ko. Ha? May May nakarumdum sa imo. Number. Ha? Number. Natawiting niya. Sabi ni Miss Rasmus, number. Number 10. 10. Letter J. Tama? JH. Ano? Oh. Oh, J. Tama. Oh. Joshua. Bakuman. Jose Carretero. Yan. Gabos oh. ng mga letter J. Hi! Oo. Kumusta tabi ka mo dyan? Live kitang nadanangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Birac Catanduanes. Siyempre pa, live na live man kita sa Facebook Live, sa paagi kan Facebook page kan Action Call Center. Kaya pwede ka mong magpa-shoutout, pwede ka mong mag-comment, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, mga inagrangay sa Action Call Center Facebook page. Ayan, welcome muna sa tuyang 1,690 viewers over live Facebook. Ay na pagkahapon. Sige, mag-comment ka mo dyan para ma-shoutout mi ka mo. Yan, sa mga nag-celebrar kan sa indang kumpleanyo, happy birthday. Miyerkules palan ko niyan. Oy, kuya na 10 months na sa ibabaw kang kinabanso sa muyang baby girl. Ayan!
yan. Alam 10 mo yun months man, na. partner. Ma 1 year siya, at the same time, Oo. Burunyaga na. Burunyaga na. Siyempre, ready na Malapit partner na. ang sa kuya educational plan. Ay, sige. Maray na ninang Ay, ini. Diyos ko, Lord. Maray na ninang ini. Ayan, maray na pagkapon sa tuyang mga parantabay. Siyempre, partner, unang tatulo saan sa tuyang programa ngunya na paghapon, nin pagtaunin, ayuda, asin pag-asa. Aram mo, yung bagay ng pinakaobjeto kang programang ini, kaya kriniar ini, Action Co Center, tabang ura mismo, kan ako Bicol Party List, siyempre pa sa kamautan ni Congressman Saldico, ang pilantropong congressman kan ako Bicol, na may bulawan na puso, na makapagtaunin ayuda, makapagtaunin tabang, makapag-alalay sa mga kababayan tang Bicolano Ayan. na Nangangaipo. Mga nangangaipo. ka-aksyon, welcome sa tuyang programang tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Ini ang Siyempre, programang partner, Daing Uro Atraso. Siyempre, Ura mismo. Ora mismo ang Okay. pagtabang. Sabi nga ni Bagang Ngunyan, ang sa tuyang bisita, maagad nin ayuda para sa iyang babados partner. Oo, kambal ura mismo ang sayang pigbabados. Kay bata ko niyan mga ka-aksyon, si Miss Julian Lonsame. Marin na pagkahapon tabi, ate. Ay, dyan ilaw sa mo, ilaw mo, Julian. Arog kan gini. Arog kan ginibo bago ka nagkakambal. Ilaw mo. Ito na nga ni Dinago. Sige Good talaga evening. partner. Ay. Ano, sige lang, Sige, ilaw mo ayos lang. na yun, manay. Good Ilaw, afternoon po. ilaw mo yan. Ayan, tapos iling ka sa muya. Magayon man, ang naihiling mo. Opo, gwapo, tas manggayon. Yan! Nagsasabi ka ng totoo. Dahil dyan- Mga ngaki ka ni Norman. Yan, mga ngaki ka ni Norman. O, itagasain ka, Julian. Taga Barriada po. Barriada, Legazpo City. Opo. Sa Induman, sa may Imelda Park. Opo. Bistado mo sa taga Barriadang pirming nakalong sleeve. Dahil mo minbid. Bako man po kaya marabasan. Si Bago Chok ka man Pipeng. marabas. Oo. Papagibuhan ko itong rebulto naman sa may Ayan. Barriada. Ate Julian, ano tabi ang sa imong katuyuhan na tayaong ka din tabi sa Action Co Center? Good evening. Good Banggi na afternoon ate, po. banggi na. Hindi mo po. Na nervous lang po. Naninervyos ka. Di ka ba Relax nervyos? lang, relax. Ako po, may ilang po akong epileptic. Epilepsy. Opo. Tapos, Tapos nagbabados po ako ngayon na kambal po. badus ka ngunyan. Opo. Si Isay ang salarin. Taga Buragoy. Taga Buragwis ang salarin. Taga sa Inda. Opo. Oh, so ngunyan. Nagagad pa akong tabang. Pagpirang badus mo yan. Pandua po. Pandua Pero na. kambal po ini. Kambal. Kaya tulo na. Maray gumibo ang taga Buragwis. Opo. Ngunyan po ate. Isang putok, dalawang ibon. Una ko, ano, Dahil hindi man pong mga imperial po doon sa manito. Ang lain salarin. yung bados na kambal-kambal. nahiling ko ate kasubago, napapaibi ka na ito. Anong istorya? Kaysing po, wala na po akong magurang. Agad-agad lang po ako. Pero piga si kaso ka kang partner mo. So, Dahil man po, single parent po ako, na 7 dahil ining nakabalo sa imo. Dahil Hindi ka man. piga si kaso? Kang nagamin lang po ako sa iya na bados ako, nag-text lang sa kuya. Tapos sa Anong tinig sa imo? na gabayan niya da ako, i-guide niya da ako pag nagbabados, tapos sa Dahil na nagpailing? Dahil na, Saan piglak ka mo na nagkamit ako bidan? sa Facebook po. Ay, naku talaga ang Facebook salarin kun minsan. Saan talaga? So, nagkamit binang ka mo sa Facebook, bago ka mo nagpurutukan. Iyo po. Kumusta man sa kayo pag-iba? Yan! Jesus! Kambal! Kang gay ka pa nababados, maug maman ko taka mo. Iyo man. Saan ka mo nag-date? Sa po, sa indahan. Sa Inda, ipakirani po. Digdi daw Pakirani. tabi. Iyo po. Saan ka mo nag-date? Sa nito? Di man po dyan Sa Buragwis po. lang? Buragwis. Saan? Sa Kubo-Kubo? Duman niya nangyari. Opo. Mm. Ang purpose ko po, So, puon ka nabadus ka, tinext mo siya nabadus ka, dahil na nagpailing-iling. opo, pero Pero pirang nagduman days ka po mo, ako sa inda. naging mag-boyfriend man ka mo, mga pirang bulan man ka mo. Ano man po? Pakirani lang po. December lang po. Akan Tapos, Disyembre. kang pagpasko, tinaraman ko kay Bados po ako. Tapos dahil na nagpailing-iling. Opo. Tapos Anong nagbagong pangaran ka taon. yan? Si Sayan, Dahil ko baka na po bistado ito mo. pigurumdum ta. Dahil sa paski pangaran sa napuso, pangaran, paski ding apelyido. King po. Si King. Medbid mo si King. Agong ni Queen. King. Kamang King. Kaman uragong kaman King sa kuyan. Pero medbid mo? Si King. Oo. Kaya di ba yan kan mga Jack? Joker. Iyo. O ikaw nakuta ng Queen ni King. Kaya lang,
sa mamundong nangyari, dahil ka mo ngunyan magkaibahan. Medyo, mga tugang pasensya na kamo, medyo napapakurukonsuelo lang ako, pero magabat ang pigdadara kaining problema ni Ang Julian. gusto ko lang po kay ma'am sir, na gusto ko pag ako Mga ki. CS, di ako pag-atake yung kang epileptic ko. Maski okay lang sa ko yung magdadanan ko, basta suwaki ko, mapaluwas Isus ko. Mariusip. Dahil ka mag-isip ka yan, dapat kusugan Pero mo ang yugod buot mo na maging yugod mo yan, normal. partner. Makaya mo kasi Partner. kaya kan aki. Arog ka ang typical na ina. Di bali ngayong maganan ako basta naki maisalbar. Pero haga doon tamang giraran na maging normally ka. Kaya rak man so aki, si mga padakula o kung Di, kambal. paano yan man ay nagbabados ka ngunyan? Si isa'y nagtatabang-tabang sa imo para Agad-agad po sa... Siyempre mainom kang gatas, Di mapatsuro man check pa up. ako nag-inom. Sa agad-agad lang. Sa'yo ka po nag-aagan. Arakan po na nagtabang po sa muya si Oo. Kob Tigo po sa muya. Si Kung sa, Pido. Kung Pido. Opo, duman sa barangay mi. Tissue nanay, o tissue Ito po. po nagkataw sa muya king pagkaon. So, ano, ang mata mo, maluyan na din? Iyo man. Pwede mo na siyang aliyon para makabuelo ka lugod na dahil ka na magpara nadipisilan ka o para mailing nilalo ang kagayunan mo, ayan. Oh, so ibig sabihin nakakasurvive ka dahil sige kang pangagad-agad na lang. Saro sa mga nagtabang sa imo. Yeah, pakiran nila. Saro sa mga nagtabang sa imo si Kong Pido. Opo. Okay. Ngunyan, bago kita makaabot digdi sa pag-agad mong tabang sa ako Bicol, day ka nang abo mo nang mailing si King o bakit may pangapudang ka kay King? E di na po kung talagang pigtitindugan niya, papanindigan niya talaga ang pagbados ko, maski day po ako magtalam, madulok siya taaki niya ini. Pero nag-I love you man siya sa imo ka ito. Kan pigigibo nindo yan. Naguro I love you man ka mo. Diwang na. Ika lang ang singing I love you. Iyo. Ayun. Mga lalaki talaga. King! Lagit na naman ako sa imo partner. Dayo, uni man lang minsay. Ako, King, inagihan ko man ang pagiging playboy. Aminado ako dyan. Dayo ko yan pigninigaran. Yan. Pinagdaanan ko ang pagiging playboy, pero isa lang ang may pagmamalaki ko, King. Basahan mo ito partner. Dayo pa akong nabadusa na pinabayaan ko. Ay, talaga. Diyan ako sa imo minasaludo partner. Kasi, Dayo akong inulpot sa ibabaw kang kinaba na pinabayaan ko. Gabus yan. Igwa. pera partner. Ah? Pera. Pera partner. Napapaibi si partner ko. Day medyo dagit ako sa mga arugan partner eh. Yan anday ko mang kursunada sa mga kabaro ming kalalakihan. Kasi Kamo, pag aki ng pinagurulayan, Dahil, dapat panindugan. pag guyon nindong magpasiram-siram, dapat sa pagsakripisyo, yaon man kamo. Ara mo kung nagputsulo ka King, kung nagdangog ka, isa kang anak ng Isus Mariusip ka. Sabi nga ni Baga, King! Anak ka ng King ina mo. Yan. Anyway, kusugan mo nga ate ang sa Dahil imong maraw talaga, ako buot. partner sa totoo, dagiton ako sa mga kaparehas ko kalalakihan, arog ka. Arog ka ini, pinasiram-siraman mo, kinambalan mo pa. Ginibuan mong kambal. Tapos dahil mo sa napapanindugan. Kantinex ka, sabi mo, gagabayan mo. Hanggang sa tiksan ang paggabay, bago lamang King. Ayan. Ang pag nakabados ka King, dapat pagpa-check up, paggatas, mga vitamins, bigasikaso ang nabadusan. Oh, bibakalan cellphone. Oo, Gabos. kompleto yan, Ano, hanggang partner? sa magluwas. Yan, asikaso Dayan. maray. Kaya ako minakasaludo man ako kay Mr. Siram. Bako lang talaga sa Siram. Kaya ako, King, pasensya ka na, inutil ka King, tabi, inutil ka. Nahiling mo na, hindi nadagit si Mr. Dahil Siram. nagtayugon mo pagkatapo, maray pati bata kambal. Ayo. Grabe. Ngunyan tabi ate, nakaluwas na sudagit ni Mr. Siram. Alaka. Kay King. Pero Kay tabo King, mo naman oo. nga ni makaulay si King. Ayo, abo niya na. Bako Pero na. kung yan, day ka na namumot kay Bako King. na si ate ang nagpaabot ng mensahe kay King. Day ka na partner. namumot kay King. Wala na. Wala nang pag-ibig. Wala na. So dating may I love you, ngunyan day mo na pwedeng mabanggit. Ano na ngunyan? Suwaki na lang ang pupuso ko. Ayan. Ngunyan po ate, dahil aram ko na nadidipisilan ka, sabi mo saro ka pang epileptic, so nadidipisilan ka ngunyan sa buhay, nangangagad-agad ka na lang para makasurvive. Ngunyan bilang nagbabados, ano ang kadipisilan? Ang pagkaon ming magina, kunday po akong agad-agad. Day talaga Yes, ka naka-star. Sa Baryala po. Kisay. Duman po sa likod kang ama ni Mayor baga po. Sa diri mo, aro? Bako, nag-star po ako Nag-agad ina ka man ko. duman na Ay, tabang. sama ko. Nagagad ka man duman na tabang. Iyo man, nag-alagad man ng kung tabang man sa mga kagawad.
pigabutan man po ako di aruga na 50. At dis igwa kay sa uday. Eyo. Okay. Ipagpasalamat ano ate. So- Ngunyan po ate, anong kahagadan mo yun ni haong kaigdi? Nakaabot ka digdi sa Tabang Ora mismo kan Action Call Center. Ano po ang gusto mong agadon? Sana po tabangan ninda po ako na magsarian kay ning aki na ini kung talagang bata pag pa-check up ko da susaro da maluya, susaro da makusog. Gusto kong ako na sanang mawala, bako sa nanining duwa aki, tama po pa sana. Di ka mawara man ita. Sisay maasikaso Sisay kaya. maasikaso kayan. Igwa ka bang pigtugunan? Dahil naman si King. Oh. Si King naging joker na. Ano? Maraman ang ta, syempre. Oh, ang mic digdi po. O, salamat. tanganing masabutan kita Kung maanong ka man po, malay mo, may mamairak ko. Pero ang kinakaaditan mo ngunyan, dahil mo aram kung ano ang estado kanduwa mong aki sa tula. Opo. Kung kambal ba talaga o bako. Subot sabi yun, di ka pa nakapa-ultrasound. Opo, iyo man po ang problema ko. Taday pa man. Aday pa man siguradong kambal. partner? Ayan, dahil pa siya sigurado. Digdi ang mic, digdi opo. Dua po Nagpa-check up naman pala partner, dua. So, pulso, pero ultrasound dahil pa. Day pa. So ito ang gusto mo mahagadon sa muya pagpa-ultrasound. Lilipot ka? Opo. O makibawasan daw tabi ang Tatakigan tatakigan si Ah, nanay. wala nang init si Manay kasi wala na si King. Wala na si King. So ang hagad mo ngunyan, pagpa-check up, Opo. maaraman ta ang status kan sa imong Opo. pigbabados. Bako Okay. man sa gender O, kundi maliban pa sa gusto ko sa pagpa-check up, ano pa Manay ang kon mo? na masuportan ko yung aki ko sa sa pagkaon, maski sa gata, sa arukayan po. Sa kusugon ko. Sarong ina partner na may kahagadan Ara mo. para sa iyang ako man sa aki. Ini magserbing leksyon man ini sa mga kababaihan, ha? mabuti. Si Julian, nadangog din do sa Facebook niya lang namin bidan si King. Kaya kung minsan ang Facebook salarin yan, maniwala ka mo. Yan ang mga turo textmate na yan, Oo, mga turo chat-chat Facebook na yan. partner. Nagbi-video call man ka mo dati. Kaya ako, partner, pag may nagpuparpadara sa Messenger or sa Viber na mga seductive na mga picture, biblock ko tulos. Biblock mo. Ayaw kong matintaran. Ayaw mo. Ayaw ko ng tentasyon. Tadi pisil yan. Pero ang beses man ka mo nag-video call, bago ka mo naging iyo, ano ka mo? Duwang beses lang po. Duwang beses. Iranin mo lang po. Oh, sa duwang beses po. sa duwang beses na yan. May nahaman na ka mo. Hindi ko man po aram. Basta, ang tara mo nang sa kuya, kung gusto ni mong Julian mapapagaon mo na aki mo, magdigdi ka, tawan ta kang kwarta. Nagduman ka. Oo, nagduduman Tapos? ako. Tigatawan niya man akong kwarta. Kanday ka Para pa. sa aki ko. Oo. Ngunya day na. Dahil nang sabi ko, karin, nababadusan ako kayo ni. Nababalusan. Nabalusan ka na dahil nakalugod di ka na sinuportahan. Dahil na. Talagang si Dulag King na. niyan. Sus! King of all. Dahil hindi ka dapat dapat natawaging king. Oo. Pwede man partner, hari ng mga Sablay. salawahan. Sablay. Sablay. Walang kwenta. Bueno, partner, so Alright. nakaabot Ang sa kahagadan mo ngunyan, araw nga ni kayan Julian. Nakaabot gusto na sa mo karaman, partner. Oo, gusto mong kampante ang isip mo, na suaki mo, kung talagang duwa, o saro, or normal. Gusto mo organ maaraman po. mo. Okay. Nakaabot na partner sa karaman ni Congressman Saldi ang kahagadan ni Ate Julian. Kaya ang reply sa mo Ate Julian, sagot niya na ang pagpa-ultrasound. Sagot niya na ang check up sa imo tanganing makampante ka kung kumusta sa imong pigdadara. Ayo, kung kumusta. Ano pa, partner? Ano pa? Ano okay to sa imo? Opo. Aha. Ano pa? So ngunyan tabi. Oh, magmo na siya partner. At least mailing niya so ano niya kung normal. Oo, kung normal tapos maaraman niya. So may maalalay digdi kay Julian, partner, na magpa-check Ano up pa? ultrasound. Utong pag po sa kuya, bago sana po sa pagsisarian sa kuya, daya po ko atak yung gang epileptic. Ayan, ipapangadji tayan tabi Julian. Tapos kusugan man buot mo. Kusugan mo ang buot Pero mo. ngunyan pag ali mo digdi sa samuyang estudyo, idadara ka sa ospital. Ora mismo ka Para mapa-check upan. ultrasound. Para Ultrasound, partner. mapa-ultrasound. So pagaling ngon niya digdi sa studio, diretso na Diretso, iniduban. BRT Ora test, mismo. Ultrasound, ora mismo. And Julian. maliban dyan, Julian, dahil sabi mo nga ni problema mo pa ang pangkaon, kanaki mo, pangkaon, pasok, igwa pa ning sorpresang regalo sa imo. Ayan.
Shaira Alvarado, pasok! Ayun, si Shaira. Ayan, kaibahan ang nanggana sa parapol, Paul Lodronyo. Na day ako ni Nico. Naday mo ako ni Nico. Hanggang ngunyan day so nakakamove Dahil on. naka-move on. Ayan. Ini, Bala ka na kayo. bala ka na. Ayo. Pero ihatod ka man duman sa Ayan. inyo. Kaya di ka madipisi lang magbitbit. Ang importante, Julian, ngunyan sana, pagkatapos mo digdi pagbaba mo ng Papacheck up tukawan, isasakay ka sa auto, diretso, ultrasound, ora mismo. Ang gusto ni Congressman Saldico, asikasuhon ka na makapacheck up, ulit ko na, baka madismayo. Ano ito? Nakapikit ka. Nalipot ka? Oo. Ah. Ano ngunyan ang masasabi mo kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Kan ako Bicol Party List, so kaagadan mo aaksyonan na? Good afternoon po. Ano po ito pong Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi, kay Kong Pido? Congressman Pido, tsaka po si Congressman Saldi. Congressman Saldi po. Salamat po sa grabe po. Na maski po wala na akong magurang. Tinabangan ninyo po ako. Sa labos na pagsubok na nandudulot ko niyan. San po? Salamat po talaga. Grabe pong salamat. Sa pagtaon ninyo sa kuya Pag-asa. Pagtaon ninyo po ako kay Jans na namano ko yung aki ko. Salamat po talaga. God bless po. Pasensya na po. Araw kayo nangyari po sa kuya. Grabe na po akong nakalasan kaya. Single mom kaya ako. So, maliban ni Julian sa pigbabados mo, hain sa sarong mong aki. Yung po naman binayaan ko sulo talaga. Pirang taon na, 7 po. 7 years babae. binayaan mong sulo sa arong. Ya turo ta tao na lamang. Yung man po, pagpapigata kaya ako ito po ang Isus nagabat sa pagmati. Sarong 7 years old partner yun nag-asikaso ina. Nagkaon na sa aki mong binayaan mo niya. Yung man po, sa pagkapod po sa kuya niya, no? Hindi po. Ito po, pagpigata po ako, pag nahulog po ako, kaya nakakalampos. Ito po ang pag-asa ko po na Ibig mong sabihin, pag i-atake ka. Ito po ang aki, kung sanay po ang... Di ba partner, pwede niyang ireklamo si King? Yung partner, kasi ano yan, May obligasyon si King. Ano ito si King? Soltero may agom? Soltero po, aki uno. Kaya, Pirang taon pa sana. 21 po. Pero nasa may, legal na. may pananagutan siya man na. Pwede mo siyang ireklamo. Ano po, nagdakula kaya po siya sa lola. Lola's Binalayan man po siya. Pwede niyang ireklamo pa si King. May pananagutan ito. Gusto mo ireklamo si King? Iyo man po, iyo Naday man ka po, na- pigtatalam sa kuya ka mga tugang ko, nagparausan ka sana, oh. Di mo na nga ni napapakaw ng saro mong akin, nagpabarus ka pa, sabi sa kuya ko mga tugang ko, kaya baga, Kasi Hindi dapat si nakit King man ako. maaraman niya man na may pananagutan siya partner. mm, Medyo sala man yung ginibo talaga ni King. May hilang pala ni si Manay, binadusan mo pa. Pagkatapos ngunyan, dahil ka na nagpapailing-iling. big black po. big yung black ka guro pa. Aram mo partner, pa din yung kasuhan, violence against women and their children. Kasi maski day partner sila mag-agom, igwang karapatan si Julian. Dahil man, aram mo, abuse yan sa kababaihan, Kaya nga ni pag-abuso. partner, igwa talaga yan, bawsi partner, na piga-apod. Anak ka ng... Sorry Kamuti po, King, ma'am, ha? sir, sana napapaibi ako. Iyo, sige lang Okay po, lang sige lang yan, po. at least Naintindihan igwa ni ka Kamanay. ng exos. Grabe talaga akong naranasan na 7 Naintindihan niyo years po. na wala talaga akong sinaruan na lalaki. Pero may akong pigluloko. Kami may mabuot. Gusto mo sabihin, piranan Pangduwa, ko sa imo. iba ang ama kan panganay mo. Ito, ang pumiro kaya ma'am, sir,
nagpaisa sa kuya man, nagdulok na ko sa DSWD, nakasuhan ko man ito, taso aki ko, day ko napapakaon. Dinulagan ka man kan so Oo. ama kan. Sabi na, matalbaw na siya sa antiki para lang na sa aki ko. Tapos dahil na nagpaili. Tapos, nagapon sa kuya, kundi chinerismis duman, so akong kuda nakabados. Anak ka ba dos pakiba? Oo. Kasal ka mo duman. Kasal ka dahil. Dayman. So sa ikonikan aputon man ay mga manluluko talaga ang mga lalaki. Bako uman. Bako man gabos. Bako man gabos. Bako man kita mga perpekto para makagibo kita ma. Sa langanin, duman kita nakakakagibo kita ma. Okay. So yan partner. Partner. Medyo si King talaga. Ako partner. Nagugulo-gulo ako kay King. Partner. Nagugulo-gulo ako kay King. At siya nanay. Kung pwede ko sa naman ay gurumuson si King. Mura kaya kung kaput digdi sa bulsa ko. Pagkatapos kong magprograma nanay, abutan ta ka. Uyo po. Day ako nakapaghanda para sa imo. Okay lang. Pero atyan, balikan ta ka, ha? Pig-pray ko man po ini kang 27 po kang birthday ko. Sabi ko sana may blessing pong Iguana, yari sa buhay nangako na po ko. si partner, matao Iyo po siya. Bako man sana. Kaya bako makangalas na kasabay siya sa mga pigsusurbingon niyan sa Legazpi. Day partner, ang pagtabang ta dapat perming yaon partner. Kasi bilang sarong ina, mati ko ang kadipisilan kan sarong ina na arog kayan, may mga sadit. Ano Basta kusugan mo ang buot mo. Kusugan man buot mo para day ka atake yung Maaki ka, epileptic. warang ibang matabang sa sadiri mo kundi ika. Okay. Dapat pirmi makusog ang buot, ha? Digdi. Okay. Na kaya mild, ko, garibaga. O yun na, may magbibigay pa. na mild stroke. Oo. Ayan, iabutan na. Sige. Ayaw mo. Sige. Okay. May isa pong magandang puso na magbibigay pa sa imo, Manay Julian. Cash para at least Naisip-isip niya, makatabang partner, sa imong pangangailangan. total naman, dahil man sinda naguhulog sa garapon, so imbis na ihulog niya sa garapon, itaon niya na muna. Ayan, oo. Iyo ba ka? Yeah. Total, dahil man siya nakakakuha ng kalaban sa garapon, itaon na muna. Tama na. Tama na kikaibit. Kusugan ang buot. Basta manay, taan sa pagali imong mo mga digdi, aki, sa imo nakasala. papacheck upan ka nakasandig. ni Congressman Saldico, papa-ultrasound ka, libre, dahil ka po tabi ni ayan. babayaran. Blessing po. E di hatod ka pa, may maasikaso sa imo, and maliban dyan, may matao pa sa imo ngunyan ng personal, hali sa gininto ang puso, kang isang, kuan ini, sikat ining parapusta. Para Tapos, alpakan. oo, tapos sali man kay partner na kaibangon yan sa mga survey. Ikaw talaga, May partner. mataw pa. Basta kusugan mo na na Julian an sa imong buot. Taan sa imong mga aki, sa imo nakasandig. Yo. Galing, may tabang po ali kay Congresswoman Russell Ureta. Ayan. Ayan. Kusugan ang buot. Kang Garapon Party List. Garapon, party list. Ayan. Mga ka-aksyon, ayan po si Nanay Julian Lunsame. Sarong nanay na binayaan kan sa iyang First love, at kan second love, ni Pero, Ni King na Yudi Parutins. and King of all, Pak. manluloko. Ayan. Dito kita masinsur dyan. Marauto na di. Dahil man, hali ito sa iya eh. Kasi kung ako partner, bilang sarong ina, kulog sa buo. Basta King, kung madangog mo ni King, Yudi Parutins ka, Yudi Bagulbulins ka, Yudi Burudins ka, gabus na. Yun di kagaw. Oo, sa imo. Basta, ayan, basta hagad mi sa imo Nanay Julian, kusugan mo an sa imong buot para sa imong mga aki. Mga kaksyon, yan tabi si Nanay Julian na despite na igwa siya ning kadipisilan, igwa siya ning Na stroke, kamatayan. may epilepsy. Nakuha Uning na. niyang humagad pa man gira rin ng tabang para sa iyang mga aki. And syempre, gusto kong pasalamatan and paabutan ng pag-apresyar sa mga nagtabang. Inot na dyan, so ako Bicol Party List, si Congressman Saldico, and syempre kamo partner na mapaabot. And kung may gusto pa po na mag-ambag ng tabang para kay Julian, yaon po si Julian padigdi sa studio, baka mahambol pa Ayan. po. And syempre kay Congressman Saldi, salamat man sa pag papa-ultrasound, Oo. mapa-check up. Iyan ang talagang kamautan ni Congressman Saldico. Mahiling sumang kababayan ta na may pangangaipo talaga na maaksyonan, matabangan. Ayan. So, Sabi samuyang nga ni- pagbabalik. Sabi nga ni partner ni Julian, dahil niya napugulan ang sa iyong Oo. sadiri na Napahibi mapahibi siya. talaga. Sa samuyang pagbabalik, may matatawan pa kita nin panibagong paglaom. Mapauran man kita nin tablet,
may cash pa, antabay kamo, mabalik pa ang tamang Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Indo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ikaw na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ning 1 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Manila. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga.
personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Go Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigkuhaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po ninyo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig, asin, masasarigan, tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig, asin, bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa mundo. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kay ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga ng tubig. Na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang Tabang Ora Ora mismo! Mismo! Welcome kita mga ka-aksyon sa tuyang programa, partner! Oh. Bati mo na kita kan sa tuyang mga parantabay, igo kita ning 1,500 viewers. Oy, nakaantabay pirmi sa tuyaan sa tuyang mga loyal na tagapag-antabay sa Taplakon. Ayan. Kamalig Albay. Para na pagkahapon. Kadakul po ang naka-Facebook Live. Ayan. Digdi sa Taplakon. Kamalig Para na Albay. pagkahapon dyan sa Taplakon, Kamalig. Si Eric Barado, partner, nakatutok man. Mary Grace Mendina Arienda. Jocelyn Mendina. Jonna Fabia. Mary Sherilyn Bedar, nakatutok man. And syempre, ang gabos partner na mga taga PTN, nakatutok man. And One Rider Philippines. Iyan, uni pa. May message digdi si Pading Marlon aton kan PIA Sorsogon. Ayan, Sir Marlon, maraming Oo. pagkahapon. Sabi digdi ni Pading Marlon aton, good PM Padi. May gusto maghagad tabang sa ako Bicol. Padihon ko, suaki nagahilang. Kaya pwede daw ini Padi tabi. Pwede. O pasimbagon ko tulo si Ma'am LB. Ano Ma'am LB ang mga requirements kan pag-agad? Nagahilang Ano na lang mga suaki kaipuhan niya? kan sa iyang padihon. Sabi sa ni ako Pading Bicol. Marlon. Kan PIA Sorsogon. Okay, ano po yung hilang ko, Naki?
Kung may medical certificate po, certificate of indigency, and then yung reseta ng mga bulong na kaipuhan, daraw lang po sa Ang Malasakit paguna Center. kaya ni Manay Elby, ako ang camera. Kaya hindi siya nakahilig sa Yan. kuya. Yan mga ka-aksyon, si Ma'am LB Sedeño kan ako Okay, Bicol. so Pading Marlon, kung nakaantabay ka, padigdihon mo na lang siguro Ayan, sa Action Co Center para matawanin magkakanigong pag-alalay an padihon mo na ang aki niya may hilang. Ayan, si Fel Ashley Borzeles nakatutukman. Maray na pagkahapon all the way from Santo Domingo, Albay. Ayan, maray na pagkahapon po Ma'am Remy and Sir Joshua. Pabati po. Permi po nakaantabay sa indong programa, sabi ni Jean Lea Nunez Ansano. Okay, si Eric Barado nakatutukman. Maray na pagkahapon. Ayan. Sabi ka akit-akit da kaya mata mo, Mr. Seram. Kaya una niya, ika ang camera. Gulpi na ang naakit kaya, hindi ka na magdagdag ba ng LB? Pero, mas kaakit-akit ang ngipon ni Miss LB Sedeño. Yan. Yan, smile pa lang. Uhay! Ay. Smile pa lang. Aramina na. Ismail pa lang, garo BRTTH na. Mga ka-aksyon, dagos-dagos tabi sa tuyang pagtataunin ayuda. May makakaibahan kitang unyan, si Maria Teresa Atole. Oo. Maray na pagkahapon. Maray na hapon. Kundi ako nasasala, ikasiningning. Ayan. Kantula-tula. Ay, aran yan naman sa imo. Yung nga ni partner, kasubago ta sinundo baga, sinundo ang mga pasyente di partner. Kay to, igo kita ning service aduman ka pa ora na kay mismo. Star Made sa tula-tula? O kay to, an arong naramade, digde. May arong dyan sa inutan, mga magagayon ng chicks, kaya nagkaabot ako duman. Ikaw talaga. Sisay man sa mga chicks duman. Dahil basta magagayon, mga madihong ko na nga ni ko dyan. Bako ka man, madi-killer. Day man. Joke man lang po ito. Basta Mga talaga, madihong ko si naman Mr. Seram talaga, gwapo. Ade, partner. Maray na pagkahapon, Ning. Maray na. Apulong ko na sa nanging. Maray na pagkahapon man po. An ama sa kaina ni Made, Sika. masugid kong tagapagantabay. Si Katong Tatadigo, At budak si si Manay Nana Rose. Saling. Tama. Duman sa irarom yung pirmi ka makamuting kahoy dyan sa Lidongkan, Santo Domingo, habang nagdadangog ng radyo na di baterya. Ayan. Iyo, Nagdadangog kan lagatob. Aneng, ano an sa imong helang na yaong kadigdi sa Action Co Center? Pag-iba po ako digdi, Madam LB, nagagad po ako sa Ekitabang duman sa Malasakit. May request po ako for CT scan. Mupon pa ito kang February. Hanggang ngayon, di pa ako na CT scan. Tapos balik-balik ako sa BR na emergency ako kasi sa kidney. Sa kidney. Tapos pirma ko in pain. Naglalangkaw ang BP ko pero may nagto 200 plus. Aloy ka na naka-schedule. Na emergency naman ako sa hapon. Pinaluwas na lang ako kasi bangging alas 11. Tapos pipalakaw sa ko iyan ng mga laboratory kasi di man ako pwede admit wala man na bakante sa BR. BRTTH, paano Dakulo na? na akong laboratory sa dugo, ultrasound, tapos CT scan. Wala man akong kwartang pang ano. Nyapira na pala ng aki mo, Made. 5 man gira. 5 Ay, magdararay. O anong pagkabuhay? Saan kang mo nagkukuha ng panggastos? Ngunyan, di ako nakakatrabaho. Si Agom, nasa water refilling, nagde-deliver kay tubig. Nagdi-deliver kay tubig. Kaya dipisil ang buhay, lalo Pag na may ngunyan ila. mahilang O, pa. siyempre, so kita sa pag-deliver kan tubig, sa pang-oral daw itong pang-buhay-buhay. So ngunyan, ano an sa imong pangangaipo? So, may mga bulong paloy ko na kaya gusto maulian. Sabi kan doktor kahapon, nga tada tapig para pali, baka nagdakula na so stone. Dati na ultrasound na ako nung February pa, nailing na talagang may stone. Ngunyan, ang gusto nila mag-CT scan kasi para clear. So ibig sabihin, kay ito pang nakaagi mga bulan, araw mo nang igwakanin. Na-admit ako sa Ago, February. Ngunyan, ano ang cause kang delay? Walang kwarta. Wala Parta. talaga akong nakuha ang kwarta sa CT scan ko. Kaya sa kunyo yan, grabe nang namatay ako. Nangangalay na ang mga bitis ko. Sige ko nang sa dayo. Tapos ang pagkaon ko, nagluluya naman. Kaya, salamatonon ako sa pagod kay Ma'am Elby. Inibahan niya ako digdi. So ang kahagadan mo, yun na pagpasitiskan, sugabos na Bulong. kaikuhan mong bulong sa Pag gusto man marahay ni Oo. Madimo. Gusto ko Ni, pa umalian sa mga aki ko. Gusto ko pa man makapaeriskwela sinda. Aram ko ikasaro kang ina na masikaso sa mga aki, na talagang ginagibo partner ang gabos, talagang ginagapang ang gabos para sa iyong mga aki. O nyaon digdi si
Congresswoman LB Sidenio. Manay LB. Napapaibig naman si Congresswoman. Ang binibining BRTTH. Oo. Ano an sa imong Siya ang kasibagan? nanggana, partner, duman sa Binibining BRTTH with Malasakit Award. Oh, yeah, with Malasakit Diba? Award. Special award siya. Special award. Oh, ilaog mo tabi, Ilaog hindi mo, ilaog mo, Manay. olan. Matibayon ka baga sa ano niyan. Yan, hindi na po si kagada ni Nanay Teresa, Teresa. Sabi ni Kong ano po, ni Kong Saldi and Kong Rebin, sagot na dapo gabos na kaipuhan niya. sabi Ano at itong CT mga kaipuhan niya? CT scan. CT scan po in contrast, plus meron pa po ini kasabay na urinalysis. Tapos Urinalysis. operahan man siya sa BRT, Sagot na. saguton ta pang bill. Pero man ang kantidad ka yan. So sagot na sa laboratory, sagot pa sa pagpapaopera. Pero ang Hindi po kantidad ka niyan, yan. 13,095. Pati subulong. Laboratories. lang po Laboratories yun. pa yan. Laboratories. Pero Scan, subulong, plus sagot pa ka na ko, Sabay Bicol. na po. Sabay po na. ang bill. Okay. So, Kasabay na siya gabos. ayan. Pagkatapos, Kapot ko na maliban nin. sa sagot na aalalayan mo pa man Kaya LB. po, iba. Ayun. Asikasuhon mo pa ini tabi, nanay, Madam LB. Actually, sabi ni Nanay, kay Tuda, natabangan naman tada siya kan ako Bicol ki Papa niya. Papa Pero po na- ringingaw ko na talaga. Ayan. Nagpasalamat ako. So, ibig Aram mo, sabihin talaga, Yan ang patunay partner ng Ako Bicol, nakatabang na kaito, sundo mo niyan. katabang And nagkasuog magpapadagos ang pa. pagtama. Ayan. So, ini tabi, Pirmit ang piguro otro partner, pirming ang kamautan ni Congressman Saldico. makapag-atod ning makapagpaon ning ayuda, tabang. makapag-atod ning pag-asa, asin tabang sa mga nangangaipo, asin nawawara Garo ng partner, nagyan-gian so ana, pag-asa pagmati sa ni buhay. Madio. Iyo po, Ayan. dako lang pong pasalamat ko sa mahal na Diyos. Pag-agad ko po talaga sa ena. Ituro ako kung sa ena akong makakaagad kita bang sabi ko niya ko Diyos ko ikanya ko ang nagtataw kay buhay ang mga doktor pigagamit to bilang kasangkapan tanganang tao magdagdag ang buhay sabi ko wala akong So, kakayahan. hinagad mo po sa mahal na Diyos na Iyo po. i-guide ka. Kaya di ko po kung talaga sa'y aram. kamaran eh. Makakadigdi po ako, di ko po talaga inaharam. So, kumbaga para sa imo, tabi, made, sinimbag or dinangog kang langit ang sa imong pangapunan. talaga. Na matagpuan mo ang Ako Bicol, matagpuan mo ang Action Call Center, matagpuan mo si Congressman Saldico, and si Binibining BRT. Ayan. Ning inian sa imong patunay na initabi isagot na ka action ko kan Ako Bicol ni Congressman Saldi an sa imong mga pangangaipo sa ospital. And may maalalay sa imo, si Manay LB. Ano ang mensahe mo tabi ning kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido, kan And sa Ako Bicol Party Party List? List. Nagpapasalamat po ako sa kina congressman tapos sa hindi pong mga programa na dakulaon pong tabang ang naitaw sa kuya sagkod po kaito pa man nakaagad man po ako kay tabang kang suaki kong nabadil si congressman man po Salceda ang mismo nagtabang sa ako duman sa BR kung ano pa po siya kaito gobernador pa po siya kaito natabangan na po niya ako sa BR so sa aki kong nabadil. Tapos kay Papa po, nung prostate cancer, nakaagad man po akong tabang. Sa Ako Bicol. Sa Ako Bicol din po, Ayun. kay Ma'am LB. Ngunyan po, hindi po talaga, di ko pigplanong makaano sa iya. Pig-agad ko lang talaga sa mahal na Diyos na maulian pa talaga ako. Sa mga aki ko, ma-eskwela, may duwa akong ma-college. Tapos mga high school pa sa mga aki ko, di pa man dapat bayaan. Kaya, dako lang pong salamat. Diyos na po ang bahala magbalo sa inyo. Ayan, Salamat partner. po. Patunay yan, partner, na ang mga servidor talagang saro sa mga nagdudugang nin pag-asa, nagataon, At saka, partner, nin kapusgan. yan ang patunay na bakulan mo niyan na may TV program, kundi kaito pa partner. Kaito pa man, Talagang partner. ang Sabi pagpaabot nga ni kan Baga- tabang kan Ako Bicol, yaw. Ayan, sabi nga ni Nining, kaito pa man na naghilang si papa niya, so aki niya, talagang anak ko Bicol, yaw na partner. Sa pagtabang. Kaandurog na sa pagtabang. And kunyan, another pag-asa na itinausa sa iya ni Congressman Saldi as ni Congressman Pido kan Ako Bicol Party List. Sa samuyang pagwalta mga kaaksyon, mapaura na naman kita ning tablet as ning cash, ang tabay sa nakamo. Mabalik pa ang tabang. Ora Ora mismo. mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga
personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo. Dakula ng sambuyan ko umakan na mahiling na kamo magma kamo salamat lagi kakulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realizar na matawan ang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang biga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang agutom sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga.
personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Pacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang tamang oralismo! Nagulat party list! Nagulat si Miss Russell. Mga ka-action, bultada kita sa tuyang programa. Oh. Okay, partner, may nagpapabati digdi si Umi Caritero. Maray na hapon po, Mr. Saldico and sa indong duwa ni Ma'am Remy. Ako po si Naomi Caritero, taga Bitano, Legazpi City. Uy, dakulong Ayan. kitang parantabay ngunyan. Daig pa kita nag-shout out Shout out man kay Anray Nicole Barakel. G. Bayaban Beherano, wish ko maapudan ako ngunyan na naman. Si G. Bayaban. Anyway, sige lang. Action Ko Center. Hello po, sabi ni Eric Barrado. Si J.R. Tanael, Jenlea Nunez Ansano, Eric Barrado, John Lloyd Nidia Pusyo, Nina Rili Moral, maray na pagkahapon. J. Tanael. Nakaantabay si Share This Video. Si Sayan? Share This Video. Maray na pagkahapon po, Ma'am Remy and Sir Josh. Pabati po, pirmi po, nakaantabay sa indong programa, sabi ni Jean Lea Nunez Ansano. Ayan, maray na pagkahapon. Si John Lloyd Nidia Pusyo, maray na pagkahapon. Sige, partner. May Ngunyan mga bisita kita. ka-action, may bisita kita. Yung winner ni brand new tablet ka nakaagit ang episode. Siya si Brian Magdaong. Brian! Maray na pagkahapon, Brian. Ipakilaog bulang, Brian. Ayan, Pakikusog-kusog kusog-kusugan ang mo boses. lang ang boses. Ayan. Brian Magdaong, taga saan ka, Brian? Taga Iranin Hubilyar mo. po. Ha? Taga Hubilyar. Hubilyar Albay. Albay. Arayo. Ayan. Pirang taong ka na, Brian? 21 po. Piraan bata mo? Sad lang po. Oh, ayan. Anong pangaran? Jenlea po. Jenlea. Ansano. Ansano. Oy! Bibasa ko pa sana. Bago parantaba ito? Oh, Jen Lea Nunez Ansano. Hello. Bata mo yan si Jenlea. Pirang taon na ka mo? Ha? 3 years po. 3 years 3 na. years na. Kumusta man si Jen bilang shota? Dayaw ni nakapot partner. May nangyari na. Ay, wala pa po. Ay, ko talaga partner. Masyado ka man. Ano, Na direct. pagdi-date? Ayan. Kuan? Kumusta man si Jen na jowa? Okay man po. Ayan. Day Okay ka man man. bibugbog. Day man po. Ika, kumusta ka man na jowa kay Jen? Okay man po. Day man po pasaway. Sa bagay, Ayan. naka 3 years na partner. Oo. Ang 3 years, kadako na nangyari dyan, partner. Wala pa, sabi niya, Dahil wala. bako itong pigmimin Dahil mo. man, ang pigmimin ko, may nangyari na ba na hinungit mo siya? Sinubo kita at Oo, sinubuan mo rin siya. nag-date, Ganon. Dahil, I mean, kadako lang kamunduan, inagian, Nag-iiwal man ka mo? struggles. Iyo po. Anong pag-iwalan nindo? Facebook? Cellphone? ML. Account minsan. May Facebook nag-message. account. Opo. May mga nag-message. Opo. Kay sa iya o sa imo? Sa iya po. Siloso ka. Minsan. Gaano kadalas ang minsan? Minsan lang po. Minsan lang po talaga. Ayan. Saan ka nagkaklase? Ay, Pulanggi po. ilag mo lang, Brian. Hubilyar, tapos sa Pulanggi ka nagkaklase. Anong course? Mechanical technology po. Mechanical technology. Aron, ano ang pigmimekaniko mo? Minikaniko Hindi man ni... po. Minikaniko ni... Gagibo lang po kami Brian. ng mga parts nung... Nagigibong mga parts. Hindi man po kami so mekanikong nag-aayos po nung sasakyan. Mechanical technology. Kamo nagibukan mga parts Mga kan. parts. Opo. Parts kan. Sasakyan, kahit na ano po. Kasi na nagigibukan parts. Iba man ang mekaniko Iba tagayos. man sa tagaayos. Mechanical okay. Technology. Iba man sa mechanical engineer. Alright. Now I know. Oho. Dahil dyan, gaano mo kaipuhan ang tablet? Kaipuan ko po sa pag-online class ko po. So, tugang ko po kayo da man cellphone, nagsasalit-salitan lang po kami pag mag-online class. Sa imong pagiging medical technologist, di ka pa nakagibo ning cellphone or tablet? Hindi man po. Nagigibo sa ka mga PSI. Ayo. Ano ang buhok mo? Totoo? Iyo po, kulot po talaga. Anong ganda ka ni? Guyuda Aba, daw. nagdududa ka? Dahil May kaparehas siyang buhok partner sa NBA. Sa NBA, si kung Kobe? araw ka, baku. May araw ka. Si Bin Laden. Ano? Baku man NBA si Bin Laden. Ikaw man partner. Sabi ni Nico, Bin Laden. Bama. Ka talaga. Dahil joke man lang ito. Ika, porsigido kang makatapos ng pag-eskwela. Iyo po. Ayan. Dawat tios, kaipuhan. Magigos. Magigos. So, ini na partner. Ayan, itaw ta na partner. Ayan. Brian. Brand new tablet.
may gusto kang i-shout out? Go ahead. Anong mensahe mo kay girlfriend mo? Kay Jean. Jean. Kuan. Kwan. Ano ba yaon siya dyan? Anong mensahe mo Kwan. sa iya? Sige. Sige lang. Ano Oh, masabi sige. mo sa iya? It Sige. will take how many hours? Mahalat kami? Anong masabi mo kay Kwan? Ingat ka sa natas. Pagayon ka. Warang I love you, warang I love you. Pagayon ka ibig mo Warang I sabihin. love you lamang. Bako magayon Warang I si love you Jean. lamang. Warang I love you. Dahil na to, pagayon ka na ta. Bako magayon si Jean. Ngayon po. Ano, wala lamang ka I love you? I love you. Ay, garoy ka talaga. Anong Ayan. team song nindo? Anong team song nindo? Daman po. Daman. Dahil pa man napoproduce partner. sige. Ano ang apuda nindo? Term of endearment. Yaba. Yaba. Sige daw nga ano. Yaba. I Yaba love you. Sige daw dabadu. nga. Sige. Yaba, I love you. Yaba, I love. Ayan. Ayan, tama na. Congratulations. Here's your brand new tablet Ayan. from Congressman Saldico. Kana ko Bicol sus, Party bitan sa pang mahulog. mahulog. Diyos. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico? Yaon na sa imo ang sa imong brand new tablet. Salamat po kay Congressman Saldico. Isad man po ako sa natawa ning tablet. Tapos sa programang Action Call Center, salamat man po. Tas Ano nga niyan? Dahil na siya. Kulaon po ining tabang sa kota. Magagamit ko po siya sa online class ko. Ayun. Ayan. Congratulations, Brian Magdao. Congratulations. Sa mga what man manggana dyan, Brian. Anong dahil mechanics? tablet, anong mechanics? So mga gusto man po manggana, i-like lang, o i-follow lang po yung official page, o official Facebook page ng Action Call Center. Tapos mag-comment man po kung niya nga ta, mayan nyo man manggana ning tablet. Ayan. And gaypuhan ka mong magtag ning tulong FB Friends. Ayun. Ayan. Thank you so much. Congratulations, Brian Magdaong. May Ayan. nanggana na ning tablet, may nagresibí na, may manggagana manggagana pa. Congratulations kay Rose Cassandra Bilason Vergara. Alabaon partner ang pangaran ni Rose. Mga ka-action, Garo ang nagsuswimming naging, si Rose. ang naging mensahe ni Rose, Uya, ako po si Mary Rose Bilason, sarong estudyante kan San Jose Community College. Kasalukuyang pong nasa second year. Minamawot ko man po na manalo kang brand new tablet para sa kuyang pagklase, lalo na po ngunyan na pandemya. Ang klase ay online and modular. Wala na po kasi akong mga magulang sapagkat ang mama ko po ay 2 taon nang sumakabilang buhay. Tapos wala na din po akong balita sa aking ama. Kaya kay puhan po talaga kan sa indong tabang asin kimaray na gamit o gadget para sa pagklase. Tangani makagibo po tulos ako kan sa akong mga activities and modules. Dipisilin po na warang sapat na kagamitan, lalo na ngunya na puro online ang klase. Kaya sana po mapili man akong matauan kang tablet na sa indong tigpapanao sa mga nangangaipuhan. Kadakulaon na pong tabang iyan sako kung ako papaladon, magiging magian na po ang paggibo ko kang sakong mga modules. Maraming salamat po. Ayan. Ayun, paano makontak? Ay, paano makuha? Congratulations kay Rose Cassandra Bilason Vergara. Ayan, tanganing maklaim mo ang sa imong brand new tablet, may makontak sa imong staff kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan. Congratulations, Rose Cassandra Vergara. And syempre, shout out man databi kay Alan Sulweta. Alan Sulweta. Ayan, shout out. Maray na pagkahapon. Mga ka-action, igwa na kitang napaugma dahil nakareceive ng May bagong manggagana tablet. pa ning taas! Yes! 1,000 pesos! Ulit naman yan, Miyerkules. May wagang garapon! Pasok! Ayan, gwapo na nagawgaw dahil lamang na hagop kang camera. Yan. Ayan. Ang nominee. Ang maswerteng winner nasa kamot ni Brian. Brian, bunot Brian. Bunot. 1,000 pesos yan. Okay. Ayan, partner. Aapudantaan sa tuyang maswerteng winner ngunya na pagkaba. Ora man ini laog, partner. Ano? Orang laog. Ato wara. Bunot giraray. Nata ito nakasabay. Blanco. May nakasabay na blankong papel. Blanco. Tadan. Yan, sana may laog na ini. Yan. Ayan. Wala. Numero? 0963 0963 206 206 1959. 1959. Excuse me. Julia Sophia Realubit.
Sophia Realobit. Oh, partner! Ano? Wala? Walang load? Not registered on network. Bakit sala ang numero ka ni partner? 09, ulit daw? 0963 Ulit. 63 0963 206 206 1959. 1959. 1959. Talagang not registered on network. Wala? Di bunot kita uli. Brian, bunot Hey pa. partner, digdi ko apuran sa sakong telepono. Ulit. 0963 0963 206 206 1959. 1959. Puro talaga, not registered Di bunot uli. on network. Bunot uli tabi, Brian. May problema ba kita sa Globe? Wala man. Dae, parang wala kitang signal ang Globe mo niyan. Ayan o, pati sa kuya, wala. Kaya baka igwa kita ni problema lang sa network. Anyway, wala. May signal ako. May signal ako, pero dahil siya nakakapod sa Globe. Testing ko daw. Try mo partner, sa numero sa imo. Ay, nito. Inene. Ayan. Globe ini? Yes. 0963 206. No service. Kaya pala may mga nagrereklamo sa Facebook. Naday da sindang service. Ayan. Para ano kita, tabang po para sa ipangod ko na eskwela Denver, Austria, Ragos. Sabi ni Eric Ragos. Sige lang po. Maray na hapon, sabi ni Caitlin Ellie Bilon, na nakatutok man ang sa kuyang esposo, Daddy Ryan, all the way from Saudi. Hello, Dad. Wala, talaga dahil nakakapod ang Globe. Paano ito? Ayan. So, I guess, dahil po, wala kitang service mo niya ng network ang Globe. Siya na, winner na siya. Ayan, deklarado na po na si Julia Sofia Realobit ang satuyang winner ni 1,000 pesos. Alaton mo na lang, Julia. Ayan, kung ikaw nagdadalan mo niyan, Alaton mo kung paano ka may makontak. maapod sa ibang staff ka na Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Congratulations! Tayo sa imo, Julia Sofia Realobit. Ika winner ng 1,000 pesos mula sa puso ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Ayan mga ka-action! Partner! Para man duman sa mga kababayan niya to, Na may mga problema. Bicolano na may problema sa pagbubuhay, Medikal. may problema sa medikal, Legal. as in ano pa man. Kung may Inapikan mga taga-gobyerno, Yan, may may mga reklamo. ayensas kan gobyerno. may reklamo ka mo sa serbisyo kan sa indong kapalibutan. Ayan, pwede ka mo mag-rani Problema sa pamilya, love life. Correct. Yaon digdibukasan sa muyang studio para sa Indo Tabi. Pwede ka mo magpaabot kan sa indong mensahe sa muyang official Facebook page na Action Co Center. Yaon po si Congressman Saldico para magtao sa Indo nin ayuda asin pag-asa. Kung bako man sa Facebook page, personal ka mong magdigdi sa opisina, may mga staff po ang Action Co Center and tabang ora mismo, base naman sa katugunan ni Congressman Saldico na maistimar asin maaksyon kan sa indong mga problema. Ayan mga ka-aksyon, inabot na kita partner. Yes! Ang oras ang aning kitang paramiantras na magpaaram. Sa agaliwat, magiribahan kita paras na oras asin parehas na programa. Kami ang sa idong nakairiba, dengiba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador, kan Bicolandia. Siyempre, ako man po ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. God bless Bicolandia. Mabuhay! Maray na pagkahapon, asin, salamat.